Salibonani, sesibuyile njalo. Namhlanje siphathele isiqephu esiqakathekile kakhulu. Sisecholotsho eZhwane, bathi Zhwane country. Bahlala besho kanjalo, ngingabelieve. Hayi, namhlanje ngiyavuma. Njengoba la uyazibonela. Ufake ebantwini vele. Ya. Hayi, ngatsho Ufake endaweni. Ngathi ngifuna i-citizenship. Yes. Wamfaka. Yes. Sengiyitholile. Sekuhambisile ebadaleni. Si-podcast yabantu sithina singahlaleli khatshana, siliphathele futhi iziqephu ezihlukeneyo, kungabi i-music kuphela, kungabi ngama-artist kuphela. Welcome to i-podcast yabantu. Mfowethu, kunjani? Namhlanje sigijime safika eFusini, endaweni yaseCholotsho. Sabiza abadala, sathi sike sexoxa labadala, sike sizwe ukuthi kuhamba njani. Nanti phela izulu liyana. Igama ngu-MC Moshaba, umfana ophuma khona le phansi eziqolweni zaseZhwane. Thina esithi endleleni sidembe inkani. Sibe nesinye isiqephu esihle simnandi kakhulu esi-podcast extra, kuyi-podcast yabantu. Jovi, sithe namhlanje kunzima. Njengokubona sithe mdala samcela nje 10 minutes. Belokhu besivimba phandle lapha ama-podcast, bethi hayi, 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 hathi hayi, umdala ngowethu mani, bathi hayi, hayi, hayi. Sathi akhe bathi ngasebevumile ukuthi hayi, nangu 10 minutes, nangu 15 minutes, ayayixoxe lo mdala. Sithi khwaphu khwaphu. Ya, namhlanje ke siphethe ubaba uSiwela, ubaba Isa uSiwela. Abangamaziyo, abanye bamazi, bamazela kwezomculo, ezinkulu productions, umuntu osebenze kakhulu laze neze ze-transporting layisha imizi eminingi bilalidlile because imoto ibilalifikile. Labo mazoe, labo oros. Namhlanje sihleli naye in a different capacity ngoba usengu, thina sithi ngumeya weCholotsho, phecelezi bathi council chair, onguye ophethe ama councillors la, engu-councillor njalo. I think ngu-council ka councillor ka ward 9 mangingaphambanisi. Sibingelele bantu bakithi, sibingelele podcast yabantu. Sithe thina, njengoba uJovechile, sathi sibuya i-podcast yabantu. So anyone wakithi sixoxa laye, asim-interview, sixoxe laye. Just we want to find out more, let's know our people better, ngoba kuba nzima sometimes, omunye bekwathi hayi, kuthiwa kuloSiwela, engasusiwela khona nguphi. Baba Siwela. Yebo. Siyalibingelela. Yebo, linjani? Hayi, siyaphila. Siyaphila. Siyalamukela, siyabonga kakhulu ukuthi thina emzini wenu sibuye sizohlala lapha. Kunento ke bese ama-drink lapha. Ah, umama la ke sibulala ama-drink la. Ezini ezinkulu. Ngikhuluma lembuzi yahlatshwa pha. Zigadile ngamanzi. Hayi, zigadile ngamanzi indlela yonke le ndoda. Ah, siyabonga, Lo mgwaqo, siyabonga. lo mgwaqo lulungisa. Asawulungisa, sibhizi Hayi, ngawo. khona phela imoto sikhuluma ipompi ipantshile. Busy ngawo. Nini? Ah, very soon. Hayi, khona. Andubona ukuthi usuqalile le phezulu. But phela kuyabulala. bangabe ngibona ukuthi ngokuyispace okuncane kuhamba nje. Hayi, kuyahamba, kuyahamba. Hayi, khona. Kusetshenzwa ngebudget. Kusetshenzwa ngebudget. So lokho kuhamba stage by stage. Masikhangelele ngumgwaqo uzaphela nini? Ah, uzaphela, abadala bebekhuluma ngakho nje. Usehlelweni, baphezulu kwawo, uzaphela. Ngoba hey, siyakhala manje, insimbi masibuya lazo lapha sihambe zibuye futhi sezibuya sezile problem. Nanzelela ukuthi kulezi insuku abanye sebesebenzisa Ngusolusi, usolusi, yes. yes. La kuyagcina ngoba masusithi chabanda lapha, problem. Sekungamagodi-godi, sokunzima. Hayi. And it's a long distance, masukumele ejika khona phana futhi uthi uzugebha futhi usiya khona le esente. Abakukhangele, it's a state road. It's a state road. It's not a local authority road. So babhiza abadala, uzalunga. Isicelo sethu badala, sithe ubaba sicela ulungisele umgwaqo weTsholotsho. Noma nje yonke eMatabeleland sifisa nje ukuthi ilungiswe. Namhlanje ngithi siseTsholotsho. Asihambanga kahle lapha, umdala uthi hayi, bazayibheka ngamehlo la, uzathatha ilizwe lihambise. Sicela ukubona ukuthi ibitumen isilungisele lapha nomgwaqo, ngoba manje siyahla ngoDisemba, siyakwazi sazothola nzima. Salala ezindleleni, imoto azipontshile. Ubaba nguIsa uSiwela. Izalwa ngaphi? Mina ngizalwa kwaMakhaza, ngokuzalwa eCholotsho. Ngizalwa ngaphansi kuka Chief Gambu la engizalwa khona. Ngakhula, ekukhuleni kwami sathuthela wesigabeni sika Chief Tategulu, just nje ku ward 9. KuMakhaza ku ward 15. Ngale ku ward 9 ku Chief Tategulu yikho engikhulele khona, sengisiba indoda ndoda. Hayibo. Yes. Okay. Uzwile, Joe? Yes. Asuyindoda ndoda yini? Yeah. Yes. Ayi, maybe angachaza umdala ukuthi kuba yini manje kuba indoda ndoda. Ukuba indoda ndoda Eh. uyabusudlulile ezingeni lokufana. Usisiba ngumdala. Yeah, sisiba yiman. Uzothiwa a man, yabusukhulile. Futhi ngisazoba indoda ndoda. Ndoda. Sengiyasondela. Yeah. Ngiseduzane. Sufikile. Eh. Sufikile. Abadala ngabantu. Abanye sabonela kubo igoli, sazwa ngabo ukuthi kule goli. Nguphi iminyaka libuye egoli? Isidaya ukuthi ngisuke lami ke ngiphanda ngisegoli. Mina ngabuya eGoli ngo-1986. NgoJune, angazwa ungakanani mongeze. Asiyeke khona. Asiyeke khona. Ngabuya ngo-1986 ngoJune. Yo. Yes, ngangifunda ngachiya isikolo. Ngangisenza grade 7. Kwaye problems ayenzakalayo njengoba sake sakhangela lapha ukuthi kwaba lengozi ezinye zayenzakalayo ngeground. Yaku-affecta kanjani? Yangi-affecta because umzali wami watshona esetshonile, ngangasela choice, akusela muntu wayengikhangelele esikolweni lani obhuti bami babesegoli abayi-2. Babona sengathi ngisenhlele ekhaya. Laphepha njani lina kungozi yeground? Saphepha ngoba into eyenzakala okwesikhatshana kwadlula, but saphepha and thina into eyenza siphephe ukuthi sasibancane. Ukuthi wawumntwana. Yes, because ngangilabo 17 years. Yabona, so yikho kwayenzakalayo. Then from there kwaba nzima for mina, yiso isikhathi esathutha ngaso after 3 years sathuthela komsigana, kwaba nzima for mina ukuthi ngiqhubeke. Ubaba la kwazi ukuthi libe kwazi ubekwe ngaphi. Sambeka kuhle, sesamenzela yonke imfanelo yakhe, lethuna lakhe siyaye sihambe futhi siye yonke into ibhaliwe cause death, ibhale crossfire. Yes. Ukuthi crossfire. Kodwa lina ngaleso sikhathi kusenzakala isigameko esayenzakalayo, la kubona kuyi crossfire or la kubona kuyi right. Kulezinye izinto mhlawumbe ukuthi maybe abe home affairs they couldn't maybe put it azange bakwazi uku-expressa, kwakunzima kakhulu ukuthi bekubeke ukuthi ufe njani, but yabona ukuthi imikhuhlane eminye umuntu uyafebulawa ngumkhuhlane abengawuchazi, uthola sekuthiwa cause of death, sokuthiwa natural death, sokuthiwa whatever. So I think ilayo ukuthi bethi bona crossfire baswela ukuthi baza kubeka njani because babe bengatshelwanga ukuthi bakubeke njani, but iqiniso wabulawa. Ngicabanga bengisathi laphana vele ungathi ubheka indawo yakithi, sikhuluma kakhulu namhlanje ngeTsholotsho ngoba vele siseTsholotsho, sizakhuluma ngakho maybe sisenkaya nesekhezi labaphathi bakhona ngale. I'm happy ukuthi you are one of the victims yalesi sigameko lesi sithe ku ground esihlala njalo uthola lama politicians abanye babe sincere, abanye abakho sincere, abanye sebekusebenzisa ngendlela yabo, abanye of course maybe they might mean well, but abanye befuna ukuthatha lokufaka ngendlela yabo. I would say maybe ngithi like ngithi ayi ngenhlanhla ke lakwazi ukuthi at least umkhulu linjani limbeke, but are there processes maybe ngitsholotsho because I know ukuthi almost every family ungabala in 3 families one family ya-affectwa ku-ground. So if we don't discuss it, I'm happy ukuthi today we can discuss it and with the leaders from the ruling party like you, ngoba kwakunzima before. So ngicabanga ukuthi ukuqala kwakhona ukuthi soku-easy ukuthi sibuye lapha sithi sihleli labaphathi lo mayor lo council chair sikwazi ukuthi sikhulume le ndaba ukwenzela ukuthi ngicabanga ukuthi kuba easy masikwazi ukuthi sixoxe ngayo into endaba siqale ngokuyibonga yena le ukuthi thank you for allowing us to have this platform sixoxe ngakho. Are there any processes asekhona manje for other families? Because I know ukuthi there are a lot also families that were affected just like you. Labo maybe abafisa ukuthi kube nobulungiswa thizeni ukuthi bekwazi ukuthi bengcwabe izihlobo zabo ezathonayo, or abanye bebekwazi ukuthi maybe zaphelela ngaphi, or abanye kulabantwana beGugurawundi abafisa ukuthi bebe lama birth certificate, beke lama birth certificate because luhlupho kakhulu olukhulu olutholotsho lapha. Are there processes now as council chair and your council that you're looking into maybe, or you're taking maybe to the next government ukuthi government assist us lo daba olunje kwenziwani kulezihlobo kulemimuli lapha lefisayo ukungcwaba izihlobo zabo? Ake ngithi ngizathanda ukubonga umongameli welizwe upresident ubaba uDr. E.D. Mnangagwa ngenhlelo azenzayo. Wayiletha indaba leyi wayifaka phezulu kwezinduna, yahamba zifike ezinduneni ukuthi izinduna ziyihengle beyenze lokho kuthiwa i-peace. Kukhona okunye abake bakwenza emakhaya kuthiwa i-peace and reconciliation, abaye behlanganisa abantu through ama-churches, izinduna zibe sezihlala labo phansi, abadala kukhethwa ama-committees abazathi look at indaba le ku-ground le, because I think into ebiyenza ukuthi abantu bangathi bazubuhlungu kakhulu before, maybe ngithi kuhulumende. Eyadlulayo leyana ekababa uMugabe yayingakhulumeki indaba le, wawungela room yokuthi uyikhulume. That's where I think abantu ababa lama feelings abuhlungu, wawungela room, wawungaphiwa that room. But ubaba uMnangagwa uthe uyathi no, lento le kumele ikhulume. So I'm happy uyayithola ikhulunywa estradeni, ikhulunywa noma ngaphi. That's why la mbona ngikwanisa ukuyikhuluma today, because sokuvunyelwe. And manginanzelela futhi ama processes angikhona ahamba aphi izinduna. Abantu phela ngabezinduna ekugcineni, they are the custodian of the land, izinduna. So abantu ngabezinduna yibo abaphethe uhlelo lezi, izinduna yiwo ama pioneer endaba lezi. Ekugcineni izalungisiswa ngendlela efanelekileyo through ama chiefs. So sokuzwisiseka kathesi. Someone will say, is the president being sincere in this, or is because this approach ama elections? Because isizwe ukuthi kule ndaba ezithile ezifana. I'm happy to answer you in a positive way. UPresident akakuqala ukukhuluma ku approach ama elections, wakukhuluma kulesikhathi ukuthi into yonke yenziwa ngeprocess. I remember mina myself sitting in a hotel nobaba uChief Charumbira. Yes. Long president of waxoxa lami ngendaba le. We were sitting at Holiday Inn, waxoxa lami ngendaba le ukuthi no, we've been given power, he was assigned to A, B, C, D. And ngiyacabanga ku conference ye ZANU PF one of the year, I think it was 2018 somewhere around there, December, so or it was, yeah, we were there, president wa address futhi that thing yakhulunywa. So it's only that into yangona, it's a process, asonto nje evukuyenzakele, but wahle ngena into power, wahle wakusebenza umntana. Omunye umbuzo ongaba khona ukuthi like njengoba ethintile ukuthi ikhona yini process like okwakhathesi sila eTsholotsho, umuntu othi yena mina lami ngifuna ukuthola maybe indlela ukuthi singakhuluma lobobani, kuyiwa ngaphi, sezikhona na inhlelo zokuthi abantu badirectwa kubani? Yes, bakhulume lobani. Yes, that's why ngikhulume lapha ngithi amandla wonke aphiwe izinduna. Okay. Izinduna ziyakhetha ama committees. I think ikhona phana makukhethwa ama committees kuzabe labantu bokuthi aba representa isigodi lesi kumbe isigaba lesi ngobani, ugothi obani bebiye ezinduneni, induna iyabikwazi ukuthi iyakusanga. Yes, kukhona. Because I might say maybe mina I'm like ukuthi mina sami isibongo yisami. I know there are a lot of families kubo eTsholotsho lapha abathi ngabethatha izibongo bebiza bo mama oza obamkhulu because of this disturbance, this genocide. And now so what happened ukuthi bagcina besebenzisa izibongo ezingasozabo, abanye abalamaphepha. Line counseling lapha, abantu abanjalo liyakwazi ukubancedisa ukuthi belungise lamaphepha labangela amaphepha. Thola ukuthi umuntu akala total, uyakwazi umuntu abuye lapha ema-ofisini aluthole imisizo lokuthi agcine bebeze bhayile incwadi induna, ngazi iprocess ebakhona, but uyakwazi ukuthi azayithole i-certificate. Right. Ngiyasho futhi ukuthi ubaba uMnangagwa I think isekwenze waphinda. One of the day sibe sise kuwadi 10 eMgodi Masile. Yabo, I think isikole lesana kuthiwa yiMchina, China Primary School, whereby owaqala wathumela uMinister of Home Affairs kuzokhulunywa ngezinto zona lezo. Wakudeclare even ku media, wakukhuluma ukuthi khona please abantu ufuna bethole ini ama birth certificate and everything. Wazo watsho wathi if you go to Home Affairs, I know they balama requirements amaningi abafunayo, but enza kutsho ukuthi if you go to them, even if you don't know your name, they must give you. So he was trying to ease in i-process liyana. So ngibona ngathi kuma birth certificate, I think abantu now they are covered. Suwenza sungabhalisa ke ngendlela yakho, utsho ukuthi isibongo sakho sakobani, usebenze ngendlela eqondile, akulabunzima abantu ababutholayo. Ngibona ngathi upresident ukwenze kuhle kakhulu, and abantu bayathola ama birth certificate abaningi. Ngingazi ukuthi ubungazaka ukuthole khonokho. Yeah, ngithi maybe ngibuza kulaba uthola umuntu akakwazi. Ngoba it's not everyone that didn't know that process. Mina individually ngithi so izinhlelo zokuthi now information isikwazi ukufinyelela ebantwini, lozabukela la sekwazi ukuthi hayi mangithi la nge problem efana nale kumele ngeqoqode office, ngithi hayi mabe ngambisele ngivuza ukuthi samuzwa thina ucouncil chair sithi sivumelekile ukuthi sibe silungisa amaphepha wethu, lami ngilungisa i-birth certificate. We did that, Mr. Moshaba. We did that, and even abe Minister of Home Affairs bona bana mabezahambela Abantu kuthiwa ngabe i-registry kithi kakhulu. I-registry ma izahambela abantu ibibhala amaphepha abuye ngaphi for i-itinerary yabo, abuye ekhansilini. Then thina sibone ukuthi okay, ku-ward 9 bazabe bekhona ngela elinje, izikolo i-less la less la less. Then I also what disseminate information to the ward, yabo. The ward, yeah. Yes, council lo councillor wayehle kuthole sebona la esekhangela ukuthi kimi bazabuya ngelanga elingaka la elingaka, information ihle ihambe. Then amasebhuku sasikhulumela, sabatshela ukuthi they must ahlale alert because they were helping abantu esikolo. They were abanye babebuya lama stamp lani lani, behle bezohlala ngaphi esikolo makuyenza lawo ma process amasebhuku wonke, and bakwenzile. Umuntu ebuye ngela lutho sebhuku ebhala incwadi emwitnessele khona phana, ucouncil lawo uyafaka isidindo, abafakazi labo same time, abantu bebethola ama-birth certificate. Akula muntu osokolileyo. Ungabona nje kungathi kulabantu abasokolileyo, ngicabanga ukuthi kuyabe kungalabantu abangalaqiniso. In this time bonke bayatholile ama-birth certificate. I-friendly kangakanani i-process yakhona, kakhulu ebantwini abavela kuma-opposition parties? Abanye bahle basuke bethi bebheke from a distance, bethi angeke sihambe ngoba into ze-ruling party, kuyikuthi maybe ungathi kulokungazwani. Bavunyelwe bona na abama-opposition parties labo, or basuka abathwali nzima lapho? Right, I will say again, upresident of the day, of the month, of the country, of the year, upresident ED Mnangagwa, angithi of the term he is your president regardless ubuya kuyiphi party, he is your president. Hayi, siyaxolisa, sisendlini, sisekhaya, ye, sisekhaya. Sisekhaya, producer, khululeka, ingxoxo phela, sikho studio, sisefusini la, uyakwazi le nkukhu le donki. Ah, but uright, kayilungisi. Hayi, asiqhubekeni, asiqhubekeni. Yes. Alright. Ye, usaqhubeka ngendaba, usachaza ukuthi president of the Upresident. day, president welizwe. President welizwe. Womuntu wonke. He is the only president for now. Ngoye trip is a president, ungupresident phezu kwe-Triple C, phezu kwe-ZAPU, President wakho. Whichever party is there, upresident. So upresident ma eproclaima, he proclaims, then he proclaims for everyone who is within the what that particular country. So o-MDC lo angaphi, ungamuzwa engafuni ukuyathatha leyo birth certificate kuleyo ndawo, uyabe i-politics, uyabe sefuna ukusebenzisa i-politics lapho engasebenzi khona, and uyabe engakucabanga ukuthi i-politics isetshenziswa kakhulu ngesikhathi sama-campaign. Upresident ekutsho kube ngacampaign, so bonke bebegcwele, siyabazi lathi, angithi sihlala labo khona. Besilabo sikwazi ukuthi lo nge-MDC, lo ngeZAPU, la ezothatha bembabona bethatha, abanye bebegijima bencedisa sibili nabo bengamanye amaphathi, but besingelandaba, besingakusebenzisi I would kakhulu say lokho. Because isikhathi sethu sincane kakhulu, silapha eTsholotsho, this topic is a very big topic and wide topic, but I think we've did some bit of justice in understanding from ama leaders ukuthi nantu udaba olunje, how are we Kwenzakalani, looking what are the because we can processes? In as much as vele we still have got problems from the past, but now how do we carry on these problems azikhona eziduzane, eziseduzane, ezifana nama-birth certificate? How do people get assisted? Those who want to rebury, how do they get assisted? Sibuyele lapha, ubaba uSwele uthe yena 1986 June wayenjiva. I don't know how was it that time, kwakunjani, in short nje, kwakuhambeka ngani emgwaqweni, kumbe vele lathi lagqoma Brentwood? Kwakunzima ke. Ukuhamba kwethu eSouth Africa, it was tough by then. Kwakungafani lakathesi, kwakunzima kakhulu because ilizwe leSouth Africa layeli sabuswa ngamabhunu ngalowo mnyaka. Kwakunzima kakhulu, yes, kwakunzima kakhulu ukuthi khona sathi sifike eSouth Africa thina kwakulezi ndawo ongahambiyo khona, amabhasi ayegada wayehlukile, lingagadi lamakhiwa, ama-toilet wawufika khona kubhalwe ngapha ukuthi for the blacks, yeah, whites, blacks. Amabhasi, kwakunamabhasi kwakuthiwa ngama-double decker esaye siwabona hamba, ayehamba ngemgwaqo, like e-Greenside, yayigijima e-Greenside. Ngangizibona e-Greenside, e-Parktown ngale, ayekhona khona phana kubo Jan Smuts, ayekhona amabhasi lana. Oh, yikho Ayenga ngisathola amakhiwa. Kakhulu ha Engabe yibhulu, oVickers labana. oVickers. Kwakugcwele amakula laphana, kwangela muntu omnyama. Hayi, ah. Yes, so kwayenzeka ukuthi khona njengoba ilizwe lahamba kwaze kwalunga, kwangathi kuba lula for abantu abamnyama. Lamapasi. ngikhankasa, ngabona abantu abamnyama bengasahlukunyezwa. So sasebenza kuhle thina. Njengami ngiyacabanga ukuthi ngafika ngasebenza, ngachaya into zezingadi ngadi, ngabuya ngayongena ema-restaurant, ngagcina sengisiba le-experience of being a plumber. Ngasebenza i-plumbing kakhulu, ngaba le-experience, yi-professional job yami i-plumbing, yes. Ngasebenza kakhulu ngincedisana labafowethu, ngasebenza ngaze ngaqhatshwa elinye ikhiwa, ngalisebenzela kakhulu laze lagcina ikhiwa langikhona lincedisa, ngagcina ngithenga imota yokulayitsha, sengibona i-access ukuthi kule ndlela yokuhamba ekhaya. Ngaba umalayitsha omkhulu, ngaduma, ngabe ngu-chairman. I used to go to Harare ngisiyadibana labo-minister of transport, silungisa indaba zokulo i-cross border leyana yitho esayivulayo. Yes, it was so difficult to go through. Ama-taxi ayephela kule taxi esuka eBulawayo iphelela khonaphana eBeitbridge eborder, then asuka ngapha futhi la afike ehlangane, zingangeni zonke. Uyehlisa abantu lapha behokhe impahla, becross beyengena kuleyana, trying to link. Kwahamba hamba kwaba le bilateral agreement between South Africa and Zimbabwe ku-transport, kuthiwa it's a bilateral agreement. I-bilateral agreement le iyazigcina enhance ukuthi khona abantu benjani bekwanisa ukushaya i-cross border. Then actually thina yithi okufanele ukuthi aluba silamabhasi mo amabhasi la, amabhasi la afika izolo yiwawethu, okufanele ukuthi aluba ngawethu. Right, isikolo bhulwami, isikolo sayasingelaso kuhle, yabona, saye ingqondo zethu zaye zi-business minded, sifuna imali khonapho, but singakhangelelanga i-long term, sasikhalela into emfitshane ukuthi kusasa izaphela. Then yiko kwasichayayo kube sasilesikolo thina luba silamabhasi 2050 buses ezirenkayo, siya Harare, siya ngaphi ngaphi, because i-cross border yitho esayivulayo leyana thina, yes, yabo. Manje isikolo lesi njengoba laliqalile, ngikho kubuhlungu phela ukuthi if you look at the other side of the country, they came in kwi-industry le, baba lamabhasi, baba lama-truck. Thina lokhu esitshaya ngonyawo lwakudala mdala ukuthi lokhu sibophela i-trailer, sidonsa siya khona, sithola abantu maybe bayi-6 kumbe 7, makuyi-13, makuyi-Quantum nyana, or adventure makuyi-6, labo Fortuner la sekhona. Why don't you think ukuthi why amalayitsha bathanda ukusebenza individually? Why bangakwazi ukuthi benze corporate? Isakubona kumadolobheni kwakotshova mbayo oZupco, it was passengers that united and they came up with that solid idea. So why amalayitsha bakithi bengakwazi ukuhlangana bona and then buy trucks? In my tenure, ngingakahambi ngehlala ekhaya, ngabahlanganisa mina omalayitsha, omalayitsha bonke ngesikhathi ngu-chairperson wabo mina, ngabahlanganisa phose ngangicheya abantu be-Plumtree, Kezi, some from Harare, Masvingo, Tsholotsho, Lupane, Nkayi, ngaphi Bulawayo, ngayena leyana umqondo ukuthi khona abantu bafuna kube lesikolo phakathi. Sayisizama ukuthi at least sibe le something to show ukuthi thina what we are doing, because kube kunzima even ukuthola ama-permit we-cross border, ya, benzima kakhulu, atholakala li-group and lwathola nzima kuze kulungiswe ukuthi no, at least yenzani libe le something, li-register company so that libonakale ukuthi lisebenza njani. So khonkhwano engikhulume ngakho ukuthi isikolo sometimes sinjani, siyabalekela abantu begcine bengananzeli, but babekhona abantu esasilabo omalayitsha abafundileyo, but that mentality manje yayingekho kibo, uyakunanzelela. So yikho engikubonayo ukuthi yiko kungathi kuyasichaya mbijana, but ungafocusa into business, uyaqala ukubona ukuthi lapha kufuna kube nje, amehlo avuleke, ube le ndlela yokubamba umsebenzi wakho uwuphushe usiya phambili, njengoba ngike ngatsho sixoxe ukuthi isikolo siqakatheke kangakanani. Siye esikolweni khonapho nje ukhuluma, Jofi. I remember when I met you last year. Yes. Ngothi ngiqale ngibuze ukuthi umdala leminyaka emingaki? Mina? 55. 55? Yes. You'll be shocked, Jofi. I meet umdala njengoba uthi bekuse grade 7. I met him studying for O level. Last year? Yes. Ngazibuza ukuthi ukufunda kuphela okokuqala. Ngazibuza ukuthi yini esimenze engaka. Yes, he has done everything. I think he has, if you look at the achievements, ngemisebenzi asiyenzile. Why did he think ukuthi kusasele need futhi yokuthi aye esikolo? Aye esikolo. Ngiyakhumbula sibili, I think it was early last year or last of last year, early last year. Early last year. Early last year, ngiyacabanga ngamfunda. Yes, ngiyakhumbula uzombona e-Rainbow Hotel. One of the day thola namabhuku mbhale maths, what. I-maths eka-form 4. Yeah, eka-form 4 mfundiswa ngama-teacher. Kwakulama-teacher ayemfundisa, then ayenika ama-assignment, then by then ngangile meeting eBulawayo, I think for 3 days khona ngale. Le conference. Yes, le conference. Yes, so ngangilokho ngithi ntambama mangitshayisa ngene emabhukwini wabuya wazombona. Isikolo siqhakathekile mhlobo wami. You know mina, as I said, I'm a politician. I came ekhaya ngo 2010. And 2010 after World Cup. Yes. Yeah, ngangihlala ngisekhaya ngisebenza ngihamba ngisiba busy ngoba mina ngime ZANU PF, ngifike ngisupport iparty yami, ruling party ZANU PF, sibe busy la khona lekhaya. Awu, since vele actually maybe obaziyo abanengi obabonayo bengama top dogs of ZANU PF eCholocho, otherwise mina ngangena kuqala kulabo, but ngangingekho active. You understand? So mina ngangena iZANU PF ngo 1985. I can say ngo-85, that's where I joined ZANU PF mina. Yabo, ngifike ekhaya ngahle ngayijoyina ngagabela amakhadi wabo ekhaya. So enzama ukuthi ukuthi abantu babe bengakunanzelelanga khonokho, yabo. So mina ngabona sengicabanga ukuthi no man, kufuneka isikolo la. Sengiyi-politician kathesi, sengihambile ngafunda into ze-politics, ngama-politician leading ngesikolo, ngabona ukuthi isikolo siyadingakala, though ngabe i-politician ube labantu, but isikolo laso siyafuneka. Ngaqala mina ukuhamba isikolo, I had to hire ama-teacher about 6-7 from Tsholotsho High. Ayengilecture every day ntambama, bezondithatha 1 hour, 2 hours, 1 hour, 2 hours, 1, you know, almost close to a year. After a year ngabe ngisiyabhala ama-exams ami, ngapasa. Sengipasile i-O level yami. The next thing is to go to university. Yes, yeah, ngilala ikhadi le esikolo sami. Exactly. Yeah, that's ngilalo nkosi. Elezo. Ustadana umdala ezo manje. Development studies. How madoda? Yes. Uvele wahle wathi wena uthathe ezihambisana lo msebenzi woku. Exactly. Because I'm hands on these things. So kudinga ukuthi ngibe lesikolo, so I'm starting, this is my first year. So vele ukufunda kulanda msungana. Hayi, ukufunda vele noma ungabe le 70 years. Lo ngikwazi ukuthi ufunani. Isikolo siyafunakala. Bachelor of Social Science, Honors in Development Studies. Exactly. Siyabonga ngoba umuntu omncane oyiyouth abasakhulayo abahleli laphayana, so kulalento le kuthiwa hayi isikole siqhakatheka njengokulama connection, and njengoba usutshilo wena ukuthi ungumuntu weqembu elibusayo, kuhlala kuzwakala kuthiwe lilama connection, usungavukula ama certificate kusasa, kusho ukuthi into le isuke ingazoqiniswa. Ngifuna ukukutshela into eliqiniso, akula connection ongabe la esikolo. Mina way I wrote my exams, ngangilabantwana, we writing together, sitting down. Some of them ngashuta laba ama photos, they were happy to see me. They actually I encouraged ama school leavers. Isikolo siqhakathekile, umdala ongaka everyday uhlale ezobhala efunda. Singena eclassini bengakaqalisa ama teachers asibamba bamba ngesikhathi sama exams, ngihlele lawo sibuza umbuzo nami ngibuza imibuzo, abantwana babona ukuthi into le iqhakathekile. There is no, I think akula ndlela yokuthi ube lama certificate ungazange uhambe uyefunda, kunzima. Ufuna ungene esikolo ufunde, ucace ukuthi usuka ngaphi, uzube le certificate. And moreover uyabuvelule ingqondo yakho enaleyo ukuthi vele umatured, and mawusu umuntu omdala ufunda usiyazi into oyifundelayo, awusafani lo mntwana uyabe ngakwazi ukuthi uyagcina 10 uyakuzwisisa. So kuba lula kakhulu futhi ukuthi ube upass ungafeyili. So that is why ungakhangela most of abadala abaningi bafunde bakhulile. Mina nginanzelela even khona ngale lapha elikhona wherever eSouth Africa, abadala abaningi bayafunda isikolo. Yes, bakhulile belama 60 years. Ngake ngabona omunye umama ebhala imatric le 60 years. Yes, uphume newspaper. So konke khona ukuthi isikolo siqhakathekile. Yes. Wow. Siyabonga uzwele khona lapho wena obukeleyo. Isikolo akulasikhathi kuthiwa sesiphelile, na umdala uthole 55 ubhalile O level yakhe last year use university. I think enye into maybe singayichazela abantu kulento kwayichaza ukuthi bakwazi ukukuthatha ngematurity, ungamncedisa omunye umuntu. Kusuka kusenzakalani lapha? Immaturity entry. Kuyabe kucaca, and most of the time ama university athatha abantu bahambe baya kubo form 6 whatsoever. So i distance learning njengezo ithatha ngematurity ukuthi mawusukhulile u school leaver kunjani iyakuthatha, because ulwazi uyabulalo, uyabufuna ukufunda, but kumele ukuthi ube le chance yokuthi ufunde uqedele imfundo yakho, and we are recognized. So kuyancedisa ukuthi noma ususebenza uzihlalela laphana, ungabe utshona uhleli esikolo kumbe lingena ngama blocks or whatsoever, but unjani uzifundele uhleli laphana, okwakusichama ama assignment, qeda lapho siyahlala phansi eclassini, because you be knowing what you are doing. Wow, hayi kuyajabulisa. Asimove sibuyele back laphana. Umdala khona into vele ade ngifuna umbuza yona sifika lapha. Umlevu ubonakala usebuyile, uthini wakho umbono laphayana ngomdala uJonathan kwanyamalala? Singazange sibe personal kakhulu, but uyibona njani le ndaba ukuphenduka kwakhe? Right, engakukhuluma kathesi, ngoba lami ngikubona ku social media, kuphuma ngaphi angilaqiniso lakho, but engakutsho mangabe kuyiqiniso, ngibona ngathi upresident uMnangagwa le party yeZANU PF iya unite abantu. They are uniting people, they are not dividing people. They understand ukuthi khona abantu mabe kube lezi nkulumo through umbangazwe kuliwa khonapho, lingatali alibonanga so linye umuntu maye buye ezehlise exolise ethi hayi, laphana ngayenza imistake, kumbe laphana ngibone ngathi kwabanje likuzwisise. And when you talk of upresident mayikhuluma nge-development and ngiyamuzwa esithi brick by brick, stone by stone, kafuni kube lo muntu osale emuva. So mangabe ufuna ukubusa uchiya abantu abanjalo ababe bengayiZimbabwe babalekela kwamanye amazwe emuva, uyabe unjani ungakucaci ufuna ukukhuluma. But if those people bes no, we want to come home, we want to come home and see part and parcel ye party, we are still the members of that party. I think they did a noble idea of saying, allowing those people to come back or accepting them to come back to the party. For me ngibona kuyinto enhle kakhulu. If this thing igenuine, ngibona ngathi inhle kakhulu lami. I would say well done. Looking that he is also Tsholotsho son, umntwana wenhlabathi, umntwana weTsholotsho. Uprofessor phela. Professor phela. Yes, looking at that also, we know ukuthi iTsholotsho yabe isizoqiniswa ngokupheleleyo futhi more, because those guys ngamadoda abe asebenzela indawo yakibo, asebenzela ilizwe lakibo, belomqondo ojulileyo. To us bebesibonisa ukuthi no, ngabantu abanjani aba right for iparty yethu iZANU PF. Ube kubuhlungu uma usubabona bephuma bengena kwamanye ama-party, but if you are having them back, for me I would say, ah no, well done, the ruling party, yes. Bayakhala abantu. Sesaxoxa nomunye indoda lapha elinye ilanga, umphakathi uyakhala, especially le esivela khona eGoli, ukuthi why abantu beTsholotsho bevotela iZANU, bese bekhala bethi ngathi ngahluke ingaqhubeka lihlupheka ngoba livotela iZANU. Abanye bese besithi bona hayi, iZANU siyivotela ngoba sayibona isenzela lokhu esenzela khona. Ungabaphendula uthini? Right, okokuqala enza ukukhuluma kwani, umuntu ongabe ekhuluma ngokuthi iZANU PF akumelanga abantu beyivotele ngumuntu oyabe ku-opposition. Obvious, ma ku-opposition you cannot support the ruling party, you can, because wena okwakho you are there to oppose. One, okwesibili, the people abaku-ground, they are allowed to vote for any party of their choice. No one would say, "No, Tsholotsho, don't vote for this party, vote for this." You understand that? Because when you talk of i-vote and i-democracy, iyavuma umuntu. But if someone say abantu beTsholotsho, they are not good to vote for, ngakutshela ngami, do you know ukuthi I saw something, ama-audio one of the year abuya, people were saying, "Ah no, eTsholotsho." Actually, I think these are some of the guys, they will say, "Ah, eTsholotsho lihlutshwa ukuthi lilo isawu laphana iZANU PF." Basho njalo. Yehle ukuthi basho njalo ne. Basho njalo. But isawu, but isawu phela Ngale bahlukumeza abantu, uzuzwe kuthiwa angithi asikwazi. They were saying, "Ah, lilo isawu, tshontshani isawu engabi khona so that iTsholotsho isale itshintsha." No, it's not like that. Iphathi yeZANU PF, iphathi yabantu. It's a revolutionary party which is known all over. La uyakwazi that that's the party. When you talk of a ZANU PF, we are talking of two parties ezajoyinana together, iZAPU leZANU zaba into one. Uyakuzwisisa? Ngaphandle musile. Right, this is what I want to come there. It's not a case by them doing that. Zajoyinana, zasayina i-unity accord, bamera together. Asikayiboni i-divorce. Oh, okay. But some sebeclaima ukuthi no, thina sesiyiZAPU ezimele yodwa, ngendlela yokuthi umuntu uvunyelwe ukwenza anything. Not even one person okibo bonabo bantu owaye eku-leadership yeZAPU before esesitting laphana, not even one. There are people nje abapho ukuhluma and they say this and this. But ubaba uDabengwa wayeku-leadership mina. Ubaba uDabengwa wayeku-leadership, waphuma njani? Waphuma phela ngaleso sikhathi sebesiyafoma sebesiya rejuvenator or ngithi resuscitator. If you can check ukuthi waphuma nini, njani, waphuma njani uDabengwa, because uDabengwa, I remember himself ekuZANU PF. Yes, waphuma njani sesiya kuZAPU? Akula record. Uyayibona indaba yakhe, waphuma njani? Why did he just left, wabonakala sehleli phansi? But at the end of the day, uthe esetshona umdala, ungcwatshwe ngubani? Ungcwatshwe ngubani? Who buried him? iZANU PF ayizange ibe lesandla. Ubaba uMnangagwa azange ibe lesandla phakathi. Nguye wakhipha izimali, kwaphuma izimali. People say ZANU has done nothing for people of Tsholotsho. So I want to be specific la, ngithi ubaba Isau ngu-ward councillor we-ward 9 and who happens to be a chair. What have you done for your people ku-ward 9? Right, what I will say, okwakuqala ngizaqala maybe ukuthi khona into lezi zime zaba ngathi two. And zime zaba ngu-two. When you talk of me now, we are talking of someone who's leading the councillors, one. And number two, this elevation, I got it just because I was voted to be a ward councillor. Ward councillor, yeah, ngathola i-position ka council chair, right. Zingu-two. What I would say, ama-councillors wonke asesigabeni sethu eseTsholotsho engiwaziyo mina wonke, akula councillor ongadevelophi isigaba sakhe. Ama-councillors wonke, each and every councillor isigaba sakhe uyasidevelopile. Yes, engabe sidevelope okungasuthisi ubani laphana. But the problem is, sorry ukuba mlongo. Yes. I've had a chance to be in your ward and noticed ukuthi your balls are working. Your balls are fine. You find even your state of schools, they are better looking. But if you look at some other wards, I think thina umdala ngazithi kwenziwani ngama kweyami ward indaba yamanzi. Sile problem yamanzi. Izibhorana zisasebenza, impompilo zange zazifakiwe, azisasebenzi zonke impompilo zabo. Why are they not being maintained or being fixed? And looking at, as you said, that you are the council chair, which means you oversee also our councillors. Why is that what you see happening in your ward is not happening in these other wards? Right. Maybe one, what I will say, I think ngikhulume ngesikolo. I went to school and sengikwazi ukuthi uma ungukhansela kumele ube kuthiwa i-ideal councillor, ube le ndlela ocela ama resources ngawo. Mina, some of the resources that engazisebenzisayo ewadini yami, maybe one or two things, maybe I've done maybe three or so, ama solarized borehole, which I engaged with another ministry. Ngacela as a councillor, i-ministry under ZANU PF, ngacela ukuthi in my ward I've got challenges, not through the council, not through the council, but through the ministry. I wrote a letter to ask ukuthi can I get help from somewhere? This, remember, I'm happy that you said that. Yes. But remember, these other councillors, wonke labo, they are also under you. Are they aware that they need to push that far to get resources? Or does it say the reason why sokumele kuyecela kwamanye ama-ministry, i-council yona iyodwa ayila enough funds? Let's go. Let's go. Ama-councillors wonke ayi-22, ama-councillor eTsholotsho ayakwazi, they went to school for induction ukuthi uma ungukhansila usebenza njani. They know everything. Bayakwazi ukuthi basebenza nge what you call ama committees, like what is happening in parliament, ama committees. And thina we start from what? We have got i village whereby sidiscuss izinto zethu, sihambe siye ngaphi ewadini okuthiwa i-wardco, i-wardco, then sesiya ku Ku-ward assembly echairwa ngubaba ubani umlisa. Sesithatha lezani izinto, mina bengu-secretary khona, sesithatha lezani izinto sihamba lazo ekhansilini. So izikhalazo zabantu siyabe sizazi, and wena njengokhansila uyisigijimi sabantu, kumele usisebenzise, uzisebenzise kwezinye izindawo. You engage even ama-diaspora. I always talk to people. Mina I've done some project, amanye engage ama-diaspora from South Africa. Ngicela abanye bangaphi ngaphandle kwelizwe ukuthi, "Guys, sile problem emgodini wamonje, so besicela ukuthi lisincede, ngifuna ukuthenga ipipe yalokho." I did that. Bafaka izimali, ngahamba ngafaka Because I love the fact, Jofi, that you have also touched a topic that I thought ukuthi sizabe besingena kuyo deep, indaba yama-diaspora. Ukuthi I think umuzi wonke eTsholotsho, one or two, wonke lo mntwana ongaphandle. oseTsholotsho. And economy eTsholotsho, it's a rand economy. It's run by rands because it's supported mainly by South Africa, ama-remittances. Why is it it's like there is less assistance from leadership to say to attract investment? Because the investment can come in R2 or in R5, like the projects that you are talking about, zokuthi kuthiwa kule project enje, abantwana benhlabathi bathi bafuna ukubuya bezosebenza. Why kungekho easy for a diasporian? Into esiyicelayo ukuthi, okay, ngizafika mina ngizocela umhlaba, like kuye kwaba le case yendosakusa ethi ke yaba le problem, yafika yacela umhlaba for i-project yabo yokufundisa abantwana lokhu nalokhu, for i-skills. Ngicabanga ukuthi lekela yizo indaba yendosakusa. Yes, ngathi abatholanga usizo. Yeah, I don't know why. Where are they now? Bakhona. I think they've moved to another, I'm not sure exactly ukuthi where exactly, but I'll find out. I will start here. I will explain, ngikhumbuze ngifike la khona apho kundosakusa. Ama-diaspora, upresident wathi we must work with them, ama-investors, ngoba bani we must work. Upresident ma disseminate information to us, kumele thina siyibambe sonke ngokufanana njengama-legislator, siyisebenzise. So if you can think of maybe one of i-problem esaba layo nge-COVID, I think you have seen an audio which went viral eyayibuya kimi as council chair. I sent an audio, I wrote a letter stamped, ngayisayina, yahamba viral that letter, yahamba umhlaba wonke. Do you know how many donation ezabuyayo? A lot. You can witness that. A lot from ama-PPEs, ema-clinics, basebembiza nje, mfonele Jimila, mfonele koSkende, mfonele ngaphi, kuthiwa ngile sizohenda over izinto, abantwana bazwile isikhalazo. And a lot of people from diaspora bamfonela, batsho ukuthi, "Swela, what you did, we are very happy, sizakuncedisa." Baletha izinto, ama-burial society, they donated izinto, baletha, sizihambisa lapho zaze siyakhona. One, i-voice yami yaba le impact to the people, and the people, they could understand that, ah, this man is a leader. I'm one of the leaders who is not afraid to approach any office ecela or any office ebuza efuna ukwazi, umuntu lwana ongelanhloni nje lokuthi. But instead of relying only on donations, why singabi lama-projects like that also involve abantu be-diaspora? Like I'm looking at it's painful ukuthi njengamanje asikwazi, maybe la next year sizaxotshwa lapho esibuya khona, sesibuyile lapha sonke. So I don't know ukuthi you be ready yini ukuwelcome zonke injiva lezana zibuye, or zizaba yimenace phela, ngoba kulama means of production. Why don't you see it fit ukuthi kube lama projects okuthi mina in my term of leadership in council chair, I'm going to push ukuthi ma umdiasporian, let's have means of them accessing land, let's have means of them accessing ama-stands. Why kumele ngithi uma ngifika mina ngizofuna istand, ngitshele maybe kuthiwa istand i-6000 and expecting into ebinhle ukuthi mina I'm happy ukuthi sibuswa ngobaba bethu labadala bethu oswela that have been in South Africa, abakwazi ukuthi isimo sinjani, Sinjani. Nokuthi umuntu osemakhitchini uhola malini, umuntu ose-restaurant uhola malini, ukuthi lo muntu ngamcharge ngithi umhlaba lo yi-5000. Kuzomthatha Uzomthatha isikhathi ukuthi azawubhadala. Akwazi ukubhadala. Are there means or processes that you are putting in place to assist us ukuthi we want to invest back home, akube easy kimi njengomntwana weguma ukuthi ngifike ngithole istand, akube easy kimi ukuthi ngivule isitolo, akube easy kimi ukuthi kusasa singavuka sesithe sifuna ukuvula iTsholotsho Radio FM? Kube easy ukuthi i-system yonke iflowe. Ngithole istamp sokuthi ngivule i-register. Ngiyayizwa into zangayo. I think izinto zonke zihamba through i-process, but esingeke sikwenze ukuthi sithi ama-diasporan mayabuya eZimbabwe ehle efike eTsholotsho ethi ngifuna istand, enilande ehofisini ethi ngifuna istand, inhle nithi zwana CEO limnike istand lapha. There are process to be followed, but ngiyananzelela ukuthi abantu bakithi abaningi, most of the time abasebenza e-South Africa, when they come here, they don't like following process. Uyabona, they just want to cut across, of which cutting across can also what Problems. Taint the council ukuthi how did you get access to that stand? I-stand yade silokhu staying ugly, thina sasi-applyela. So uyabona into enje, but what I would say mina, in my administration, I can say we are open, nama-councillors, we are open to everyone to come forward nge-project yabo. As I speak at kukhona ama-diasporan amanye, although I'm a part and parcel yabo lami kuma-donation esiwenzayo, I'm a member, okuthiwa Izinkanyezi. They put up ama-light, street lights in Tsholotsho, but into le it have taken maybe almost close to 7 months. Ya, you understand, ukuze size singene. Ngikhuluma nje kathesi, kuleli viki eliphelele they were busy doing the same thing. Before ngicabanga ukuthi sigqibele indosakuza lapha. Yikho ngifuna ukubuya khona. Right, they followed the process. Yabona? But they followed the process, they were patient to wait for ukuthi khona we are doing ABCD, we are engaging engineer and the council, it must go to full council for resolution to adopt in izinto zenele izilethayo, sikuhambise kuhle ukwenza ukuthi kungabi lento okuthiwa sayenza behind what? Closed door. Closed door, sikwenze public. Indosakusa yabhala incwadi yabuya. Indosakusa, we signed i-MOU labo thina as council. Remember, i-document ye-council yonke isayinwa ngu-council chair lo-CEO. We signed, yahamba ku-full council indaba yabo. They were given i-permission yokuthi bebe le MOU with us. Then they identified a land abayifunayo, which was then yayiland ekuphi? Esemakhaya, in a communal land. And in a communal land, thina we don't have powers. Jurisdiction. We understand that we don't have powers as a council. We bless bangahamba ngale, then we bless. Babhala le ncwadi by-identify sifuna iganga esilithole esilifuna laphana. I will say even the area yangikhona babe bale somewhere kubongqoya ngale. Then they went there. Thina we gave them i-green light: okay, you can proceed, this is the councillor of what Yiyo le 13. ndaba ababeyifuna Yehe. bafuna ngapha Yes. Babefuna le. Then they went kongqoya. I think bayehlulana ABCD lezakhamizi, whether indawo yangikhona izakhamizi zifuna ukuyakha imizi or kanjani, because asifanani. And then they came back to us to say indawo leyana sinjani, asisayitholi, then can you arrange for us indawo enye esingalikhangele nayo thina? Then we said kwakulo ward 12, kulo ward 22. Yes, ward 12, ward 22, checkani indawo lapha lalaphana, but here around Tsholotsho khonapha e-business center we don't have such indawo, ngoba babefuna insimi enkulu yokulima, befuna ukuyakha i-college phakathi khonapha. Then again I heard some month back, maybe two or so, that they've got indawo emakhaya kuwadi 22 somewhere komadona. Bayiphiwa ngabadala khona ngala. Then what they should do, they should come forward e-council bese no sesitholile indawo nansi, isidindo sesisiphiwe ngabadala abasinikile indawo, so that i-council ihambe iyebaphegela, because remember thina siyi-local authority. Abadala, they are the custodian of what? The land. The land. They've got authority to say siyalinika, but they know ukuthi there's a process they must come to council okwenzela ukuthi kungabi lani le division phakathi, because at the end of the day, if it's a college, an institution enkulu eyabe yakhiwe laphana, thina we must be involved as a council, as local authority. We are the one vele siyabe sesithini, hayi yithe sesinjani senza. Remember, yithe senza i-secretariat. So ma beyenza thina bengasitsheli, babe besithiye ngaphandle. So I heard, but I don't know, maybe they are still on the way to come to council to say sesinje, but ngibone kuphume newspaper sometime some week back kuthiwa bathole indawo ngaphandle and bayiphiwe ngabadala, sebedrillile nomgodi khona ngale and all that. And ngabona lo councillor ka ward 22 e-comment ukuthi hayi, indawo yangikhona injani, bayiphiwe sibili ngabadala, but the councillor also knows ukuthi they must come to council, because no one should just start building without council iphekile. Council must go and peg, council must go and bless, council ibe lama document, and they must start to pay even i-lease. You understand? There's no ways ukuthi khona maybe you can get it udlalele balama plus benjani. Abantu abaphiwayo, they are paying ama lease, yes. But now, don't you think ukuthi maybe Maybe approach yakhona yangana ayikho friendly, ukuthi maybe we need these processes to be known. Like right now, let's say kulo muntu laphana UK, might be eGoli or khona eTsholotsho, ofuna ukuthenga istand eTsholotsho, kumele ayenze njani? What is the process to follow? Right, the process to follow if you want to buy a stand eTsholotsho, like it's a commercial, BT, residential or agro, whatever, you just come to council first. Ufike ufile iform, ube ku waiting list. You pay a certain amount of money, so mali eningi e waiting list. If I'm not mistaken, maybe it will be around $12 or so. Yeah, RTGS angazi imali, interbank rate. Yeah, something like that. And then you pay. If you pay that, usuchilo la ukuthi istand osifuna isiphi. Then istand maziphuma. Is this open for anyone? Yes. Anyone. For everyone. Istand masiziphumile. Istand is kuleze 4,000, 5,000, yes, 4,000, 3,000, 5,000 US dollar. Ngokuya ngokuthi zingakanani, kulama low, lama medium, lama high, then lama ama commercial ziyabe zinkulu ngama square meters angikhona zingakanani, so ama prices angikhona afanayo. But then what you should do, yes, ungangena ku waiting list, you keep on checking. Kanjani? No, you keep on checking ukuthi stand sezikhona kwenzakalani. Yeah, you can still phone, there's no problem. You can still bypass ungini. Right, i-council, what they do, unga-apply uqeda, maybe uyathole wena ungu-number 1,000, ungu-number 800. Izitendi maziphuma, maybe kuphume, ngoba izitendi ziphuma ngama-batches, maybe kuphume 600. So it's not easy ukuthi wena ufonele ube khona. Ngoba uma kuphume 600, bayathatha 1 to 600. In that chronological order, you can, yeah. Just here haphazardly. No, no, it's a straightforward thing. Okay. We go by numbers. And wena you come. Uphi lapana uphi receipt. Alright. Yes, uphi receipt ukuthi ubhadele i-waiting list, ubhaliwe, ubonile la computer uentiwe. Kuphela what is happening every year mangukuthi stand sakho sikaphumi, we update. That's the process here, cousin. We are update in so waiting list. Yes, uyabhadala, yes, you update. Yes. And kuba lama stands sometimes aphumayo uthola ukuthi maybe we have just kuke kwayenzeka, I'm sure nini, when was that we repossessed some of the stands. Okay. Yes, we advertised the first, sakhuluma ukuthi stand ezinje sezihlumutshane aziyenzwa lutho, umuntu le 2 years asideposile, yes, yeah, asideposile anga akhiphe i-deposit engasabhadali, engasenzi, advertise stand number so please come forward. Umuntu engabonakali, size sirepossess stand lesana. Singarepossesswa, those stands are going for sale. Mase zithengiswa, we look at those people abanjengana balabantu, because there is a, actually when you sell ama stands there is a certain percent kule housing policy. Okay. It you pay 35% deposit towards the stand that you want. Oh, so my stand is 5,000. Yes, 35% of. So many 35%. Yes, super tala. So 35% of 5,000 or 4,000. Yes. It's very important ukuthi people must buy land, own means of production. Yeba le land ube le ndawo yakho. 35% of stand isibiza wena. Yes. Wayengayenzi lento. 35% of 5,000. Yes. Hayi siqale kanje sithi. 35% libe liqhubeka. Izayenza imali. So 35% laphana i deposit omele uyibhadale. I deposit oyibhadalayo ukuze occupy stand lesana. Sifilela ama form, siphiwa in what you call i payment plan, siphiwa i payment plan yangu, I think it's around 2 years if I'm not mistaken. 1,700. Yes. The money that you pay. 1,750 deposit. Or converting 18 lapha. In West cases. Okay, mama runs. Mama runs. Okay. Yeah. So it's 31,500. So maybe you'll be looking at 31,500, but maybe stands ostand leyo ngese 3,000 layo, 35%. But ngicabanga ukuthi 4,000. Imali le iphezulu. Angazi ukuthi kulezi ndlela yini esingancediseka ngayo, ngoba siyafisa ukuba nama stands. So our plea kini njengabadala, siyakwazi there's a reason why you paid those prices. I think they are a bit, I think you understand, you understand the situation back in South Africa or in any other country outside. 3,000 labo 4,000 rands. So ngizembhadale lapho rent, ngabhadala kuye. I'm thinking ukuthi maybe that deposit kimi sometimes iba extreme. That's why uthola So labanye abantu bebengasobayi naleyo ndawo, so beyibo sebethethe lezi Sebebuya, stand. Hayi ukuthi asifisi ukuba lalezo stand. Is there any way maybe council can now look into a proposal where we will say, because ayiganga liningi kakhulu eTsholotsho lapha, makhaya even across Cabanas, igaraji lathiwa yini kule garaji? Iglow. Iglow. Oh, ngemva kwalo liganga lonke uzefika eTsholotsho, hayi. Hayi, ngamaganga wonke lawa okuthi Tsholotsho can be developed if the council can meet us halfway, in the sense yokuthi can they be made maybe affordable to the point yokuthi at least mangizayideveloper, there can be an agreement that is put forward ukuthi you'll be paying this way, because icabanga ngathi ngibhadale 30,000 ya, futhi kumele ngisidevelop, ngoba ngayekela zangithathela futhi. So it is my other plea to say ukuthi okay, can leadership look into that to say we are thinking those things, they are out of reach for us, can they be affordable? Ya, angithi manje sikhuluma nge-virgin land. I-virgin land ilama-cost amaningi that can be incurred during i-bush clearance. We've got bush clearance, sifaka ama-grader, kwenziwe A, B, C, D, kulungiswe izitarada. You calling those physical planning guys to come and pack for you, they charge you. I mean, I understand all that. Understand. But my plea ukuthi isicelo. Oh, that is your plea. Yes, besicela ukuthi besicela ukuthi if there is a way, we want states. We want to bring companies. What I would suggest, and maybe as you say, we meaning ukuthi liyabe libaningi. For us. Abantwana bonke beTsholotsho Right. So what you should do, maybe as a group from diaspora, you can just group together, selibhala incwadi to the CEO pleading zenezo zinto elizicelayo. Maybe we can take that later to the relevant committee ministry, to look at, not to the minister, to the relevant Yes, committee to council, look so that maybe kungenzeka ukuthi sigcine sithi reduce amalokuzeni lawa towards what you are saying. Yabo, kuyamele ukukhangela i-council irunwa nge-resolution. Uyakuzwisisa? So if kule housing policy, you cannot change it alone. You know what I mean? You need to look at that also. You talk ngezizathu zeni, but still kuyabe kufuna ukuthi into yangikhona mase siyenzile, savumelana, maybe by then or ngaleso sikhathi lani you push, you build, you push, you develop icholo, because esikufunayo i-development. We really want to, but that's why we are pleading with the leadership. Leadership, meet us halfway. Njengamanje manje ngikhuluma ukuthi ngizafuna ukuyakha isitolo lesa, so already mase ngilahlekelwe yi-30,000 yedeposit. Ngicabanga ukuthi kuzaba lukhuni ukuthi lami ngizame ukuyibhotiki kwami okuncane, ngifake amakhompyutha, maybe ngifuna i-internet cafe. Sikhangele futhi apha kule ngalane lezana zekhansili ezilapha, sezingenye indlela yokuthi kanti kuhlulani maybe ikhansili maybe lithengise indlovu eyi-one, li-service izitendi zalizifake njengalezi ezokukhwazi uma sesegoli ngale, abantu berenti kahle, kube kahle mani, kubukeke. Okay, laphana ku flea market Yeah, also. Flea market. No, before, not a flea market, a market. A market. Yeah, that market, if you look at the market now, Ingalane lezana ziseparate. Siqalisile ukuyakhiwa, you right. Ungakhangela ngaphana uzabona kule structure esitsha esesibuyile laphana sama-toilet lani lani. I think we look at that, we're talking about it. If not, we'll just put up again in maybe ama-sheds, like what you are saying. We'll do it, ama-sheds. Kulungiswa. Sifake ama-sheds so that even normally sina abantu bayabelenga, kube kuhle nje, kubukeke, kube clean. We will do it, and ngiyabona ukuthi le Tsholotsho edathi, ngiyabona ukuthi le Tsholotsho. Ah, lizwani, lizwani. Mina, Sizingahlangana laye everyday uxoxa. Yeah, no, ngiyamuzwa le Tsholotsho edathi, and yinto esifuna ukuyenza, and we will do it. Yeah, we will do it. So I want to ask for ukuthi i-process yona, how transparent is it? Njengoba ke wabuza ngamanamba ukuthi maybe ku abantu aba 1000 baku waiting list or into esifana nazona lezo. How transparent is it, i-process yangikhona? Mina mangibuya, even ngasoweTsholotsho, mangibuya ngifuna ukwazi ukuthi kwenziwa kanjani. Iyabonakala clear yini lento, or izinto ezenziwa behind closed doors? Njengoba echile lapha uMongezi, uthola ukuthi useku waiting list for 5 years, but kulabanye abantu abafika ngoba maybe bale mali, begcine imali leyana sibakhulumela. Cela usichazele I-process khona is lapho. transparent, and we have got i-committee okuthiwa i-audit. Remember, i-housing policy le engikhuluma ngayo ngeye-health and social service department. Then kule committee okuthiwa i-audit committee, which then looks at ama processes ayenzakalayo within the council, monitor, look, check. Ile mvume yokuthi ihambe ehofisini leyani ye-check ukuthi how did you give out ama-stands, because we are expecting, can you show us? A B C D ukuthi linike njani, hayi uthi hayi kathi siku number 300 kumbe siku number 400 kumbe siku number bani. So I think process yangikhona is it's transparent. It's transparent, ayila problem. Siyabonga ukwathinta futhi laphana ngendaba le ukuthi sokungenzeka ngale la esibuya khona basidudule njengoba behlala besitsho bathi bona next year ngo-August siyabuya la ekhaya. Iqembu kulo is the ruling party, iyazwakala i-passion okhuluma ngayo. Bese sifuna ukubuza thina ke esihlala phandle le ose South Africa, ose Botswana, ose UK, ose America, but mostly ose South Africa ngoba yikho lapho kuthiwa kuzoba sizoxoshwa khona. I-ruling party ilama program maphi in case this happens and then sibuye back ekhaya? Engakukhuluma kwakuqala kule youth empowerment, baya empower youth. Also my business, if you come there, siyaku accept njenge ruling party. Ama investors, they are being called every day, you know, because I know when you come from South Africa or you come from Botswana, wherever, or America, you behave in something and you want to open your own business or whatsoever, you want to do something, we are open for you. You just come, you meet the relevant office, you go to the relevant office, you provide us with your whatever, proposal, your proposal. No, mina le business plan yami ngifuna ukwenza lokhu nalokhu, ngayenza njani. Bakhona abanye sebebuyile eTsholotsho eZISP kulo muntu ndoda lomchini olethe imchini enzima kakhulu eyokuchaya izitina nani and all that. He's there now, you know, and he's saying he wants to open a factory yokwenza utshwala lani khona phaya eTsholotsho, of which, and he's coming from South Africa. And the young people, i-youth, bathi bona asilayo imali yokuqala lawo mabhizinesi, ikhona yini imisebenzi? I-ZANU-PF, i-ruling party, ilama project amaningi for ama youth, labo mama, ama women empowerment, obaba who wants to chip into business. Ilama project asekhona as I speak now. How do you access them manje? You can access them as long as ekhaya. Okay. I understand. If you come home, you will access them, but you cannot access them while you are sitting here. We are going up. And the man come home, ngiyazi ukuthi vele lisebenza lihambe ekhaya ligewukanga lihlale lisekhaya every time. Come home ngaleso sikhathi la usho ukuthi engazincedisa ngakho ikuphi, bekutshela ukuthi hayi wena ufanele ukungena la, wena ufanele ukungena la, la ujoin abanye uyenze. You can still do it while you are here, checking ama business wakho ubona ukuthi ayahamba. I don't think there is a problem. Do you need to be a member of a ruling party, or are you guys taking anyone who is a citizen? Right. When we are doing our project through our party, most of our projects are done siyenzela ama members wethu. We cannot just uthathe ukudla kwakho okuhle kangaka masenza three party phela cabanga ukuthi sisebenzela inkhaya. So we need those people kakhulu so that bebona ukuthi party yabo is doing well. Lana liyabe likwenye party, angisho ukuthi lina, but some abaye kwenye party bebona ayi party liyana i-party edinga abantu, uyabona. So that's how we do it, uyabona. Yes. Izulu liyana lapha isikhathi sesisitshanga kakhulu, ayino ukuthi lokho esignala lapha ngaba ngisebenza nabo ukuthi hayi isikhathi ngathi sesihambile. Izulu nanti liyathwala liyana. Izalukazi zethu ziyasizakala enhlanyelo emakhaya. U-president uyenza isimanga kakhulu. Ulento okuthiwa I think i-mantra yakhe i-2030 vision liyana, you know it. He's bringing a lot of things ukuthi abantu bekhaya bebone ukuthi yena ulani in his mind. He's trying to teach people ukuthi bethi meet with the climate change situation. Abanye abatsho kulalela uhlelo lokuthiwa igajompo, thina sikhula kwakuthiwa yini kanti leyanto leyana ukuthi ukugebha amagodlo kwakukhona ukucabanga so kwakukhona lokwakuyinto vele. U-president sekubona lokuthi leyani into iyayenza abantu benothe kakhulu masinyane ukuzenzela most of the time, singahlale singo spoon fed ukuthi thina sifuna ukufita ukuzenzela. So what is he doing now? Wasesithi he wants those people to come forward abayenza leyo nto, wa encourage ukuthi khona kumele bethole izinhlanyelo bethini. Then wasesithi futhi u-president mayenika inhlanyelo, unika inhlanyelo those people first, then senika lalaba abangayenzini ngoba bakhona abagugileyo abanye abangakwanisi ukukwenza. But he's trying to encourage ukuthi sibe le focus kakhulu, because what he did is, yes, that is why this time around, before abanye babekwenza without Maybe ama-councillors angangeni kakhulu, but athi ukuthi ama-councillor, they have to be involved because I'm an accounting officer in my ward. Konke okwenzakala in terms of development, I must be accountable. There's no way ukuthi a councillor can steal. He sends i-delegate. There should be abantu be-PC aba-involved who will then check ukuthi khona uhlelo lolwana kahulumende luhanjiswa kuhle ebantwini. Kulaba i-agritex esisebenza labo, khathesi kuthiwa batshintshile amagama, kuthiwa yini bona abalimisi uyathola ukuthi ewadini, njengewadi yami ngile-2 ewadini, abalimisi kuleyi wing ngapha la kuleyi wing. Abalimisi labana ma kuzabuya inhlanyelo, yibo abahle bebekwazi ukuqala sebekhuluma lami, bemfonela councillor, because mina I'm the chairperson. Upresident wathi the councillors must be chairperson, wena mlimisi ube yini, i-secretary, then the headmaster of that particular school should be a second secretary, so that you witness what is happening, lisebenze lijoyine izandla together. So akula ndlela yokutshontsha, and we push it. And thina njengamakhansela masimele abantu, kulokunye okumele sikufake to tell abantu labana ukuthi bebone ukuthi siyenzani. We will keep on asking the president to help. Moreover, abantu bona abanjani, abagugileyo, abangakwanisiyo la ukuchaywa ugajompo, ukuthi kakufanele ukuthi labo bethole inhlanyelo, sikuphutshe khonokho. But on the other side is an encouragement ukuthi abantu kumele benjani, let meet with the situation lesihlangana layo, uzadla masinyane. Lezalukwazi laphana ziyakhala mani, ziyayiswela imithi kubophumula mission laphana kubo-Tsholotsho ezibhedlela. Kusuka kwenzakalani lapha? Right. Ngeke ngikhulume kabanzi ngakho kakhulu because kuku-Ministry of Health side, but when I look at this whole thing, kuyayenzeka vele sometimes thola ukuthi isibhedlela esithize asilamithi, esinye silawo, esinye asilana, esinye kulento eziningi ezenzakalayo laphana engifisa ukuthi kumele zikhangelisiswe. Kulento eziningi, it's not to say imithi iyashota kuphela. Kulabantu abatshontsha imithi lapha. Kulento ezenzakalayo, because why ngisitsho njalo, okunye uyatholakala ukuthi abantu, umuntu ufikile ulimele kalamaphilisi athize, unensi ethile umbude, yes, ngathi unensi othile sekhuluma ethi mina nilawo endlini ama-Brufen. Sethengisa. Sethengisa ama-Brufen, and those Brufen ungakhangela befana lana kawodanga, you understand? Umuntu, I don't think it's a good idea ukuthi uswele iPanado, i-Brufen, uswele uswele into ze-pain, ya, anesthetics. Into ezinjalo, you understand? Uze kuthi umuntu kalalo i-antibiotic tablets, siyatholakala kunensi endlini, siyatholakala komuntu osebenza esibhedlela. It doesn't show me into e-right. Mangukhangela ngibone ngathi ngabanye kule into kulalapho kushota khona i-accountability kuhle entweni lezana, yabona, kule nto eyenzakalayo. And kuyafana ukuthi uhulumende efake silamandla amaningi to look at that thing, because ngokunye kuyinto ukuthi yes. Into ezinjalo. Yes, we talk of it every time. You need access to Yes, we fight leaders. We You talk fight of for it those and fight to say no, it cannot ukuthi amaphilisi kuthiwa kawekho. Ezibhedlela siye ezikolo. Yes. Abantu abangamantombazana laphana, most of times kunenkinga umuntu elimali, yes. Ama-sanitary towels for amantombazana. Baluze isikhathi bengayi esikolo. What are you doing as a leadership to assist ukuthi why can't you partner? Alikaze lisifonele lifuna into ezifana nama-sanitary towels, ukuthi sile project ethile eyokukoleka maybe ama-pads, thumelani every month maybe isitayela ingaka, sikwazi ukuthi kwenze ukuthi abantu abethu behambe ezikolo. Yikho kuzasiza ukuthi the same people will come back and invest kundawo yakubo. Ah, sizakwenza. Ngiyakunanzelela silothi ngike ngananzelela, ngike ngathi ngifike esibhedlela, I think last week sometimes, ngathola omunye unensi engitshenisa nje ama-cotton wool edadonethwe ngu-Honorable uMusa Ncube, u-MP weTsholotsho South. It's a good idea, and bangitshela ukuthi bale challenge yakho khonokho sibili, ukuthi khona bayakufisa ukuthi kube khona, and thanks to Honorable Musa Ncube for donating i-cotton wool yana, because angithi yabona ukuthi kule maternity ward babe besiyateta mama, kuyabe kufuneka into ezinjalo, those things. Labantwana besikolo, abantwana labantwana besikolo esikolo, phela. Like what you are saying. Yeah, they are losing out on, especially girl child is losing out kakhulu And there is with school time because of lezo zimo there is ezifana sort of i-project yakhonoko futhi eyayenzwa ngumama u-First Lady Auxilia Mnangagwa, wafundisa abantu, ngiyacabanga eTsholotsho North kakhulu kwayenzeka, wafundisa abantu ukuthi beyenza ama-pad lana ama-reusable, trying to balance, because wayezama ukuthi abantu bekufunde khona ukuthi kukhona, wathumela amalembu, wathumela a lot of things, watrain abantu to do that. Engizitshela ukuthi kukhona, some are doing it, akhona vele ungahamba. Continue ngakho. No, vele siyacontinue, siyacontinue ngakho. It's only that and lapha sikhulume ngesibhedlela, but that side kukhona there are people who are doing that on the ground to help abantwana, futhi abantwana besikolo. That's why kuthiwa besebenzisa nani ukuthi angasebenzisa futhi uyaphinde wawatshe wachaye, yabo, of which is a good idea, yes. After Tsholotsho, ungathi ubheka, sesisayivala nje ngoba isikhathi asilaso, ungathi ubheka oluphane sebelamo-university and colleges ngakubo-Gwanda, same thing. ITsholotsho now, I'm looking at after Tsholotsho, what skill, where do I acquire a skill? Kumele ngiye ngaphi ukuthi ngifundele electricity? Kumele ngibe ngaphi ukuthi ngifundele i-plumbing? Kumele ngiye ngaphi ukuthi ngize ngifundele ukuyakha, ngibe lesithupha, ngibe leskill? Kumele ngiye ngaphi? Are there any plans by the local council to develop or build a skills training center? Kukhona vele khonokho i-training center, silazo ezinye ezamanye ama-programs, but whereby babebuyile bebuya kwezinye indawo, whether baye bezofundisa some abanye ngokuthize, bayahamba e-training center yankhona. But we need to build also a-training center yakhona. As I speak now, thina as i-council we have offered ama-youth indawo ukuthi beyesebenzela. There is an old bakery that side, indawo ukuthi beyesebenzela khona, because kule machinery yalabana abayenza izicathulo, i-leather, uyabona, bethunga imishini yankhona yabuya yonke, bayiphiwa, silayo. So sathi ama-youth ahambe njani, sabanika indawo ukuthi beyesebenzela khona to show ukuthi sinjani, sizimisele ukuthi iTsholotsho ithuthuke, you understand? And we are pleading again even kuma-donors who can also manage to bring chip in and bring in funds. Sikwanise. I really think a lot of people outside the country and abayinzalo vele bendawo, even lezo indawo bafisa ukuthi partner with leadership, and I'm happy with leadership that is willing to sit down with us and talk to us, bethi, "No, come forward with projects, sizalincedisa where we can, but let's be patient with the processes and realize ukuthi sometimes kubalulekile ukuthi sifollow ama-processes because into zethu zinganjani zingaphuma eceleni." Bekukuningi nje fika bengifisa ukuthi ngabe sikuxoxe, but kuthiwa imbuzi sihlatshiwe phandle laphana, so kumele siyebo ithumbu. Ah, siyabonga. Hayi. Siyabonga. Sekudla ithumbu laphana, so lesikhathi asasivumeli, but Jovani ngibonise ngathi eTsholotsho sikho egangeni Hayi. ngokwelizwe nje ukuzimele kodwa. Okuncane. But singakavali, Okungaba kunento njalo. esigameko esenzakale emavikini apheleleyo esibi kakhulu nje. Abantu basikhuluma kabi siyiTsholotsho, saba buhlungu enhliziyweni ukuthi no, kutholakala kunomntwana ola 9 years semithi siwe wazaliswa. Right, leyani into What's your comment on that? Ekhona, ikhona, but yayingathi ibambeke thina as ama-public figure, ngisho njalo, sangayibambi, sangayizwa. Yayingathi bafuna ukuyibamba nje ukuthi bengathi basayi-investigate ifihlwe, because asonto enhle leyani eyenzakalayo. But then as time goes on, sabona ku-social media, ngize ngabona Namapikitsha. Ezra Chisa. Mina I had to phone u-DA sengimbuza, because I'm a council chairperson, I've got a right to know if kule nto enjalo. Ngingayitholi sivela somewhere, say DA kule nto enje eyenzakale, uhamba nje. U-DA wasentsho, "No, Siwela, into le ikhona, but sisayibambe so." Then ngayazwisisa ngumuntu othanda ukungena wonke ama-ofisi. Then I approached ubaba u-magistrate khona pha eTsholotsho, ngambuza kule nto enje engiyiphikileyo, Kwenziwa baba, njani? Kuhamba njani? Because as leaders we have to know what's know, going on within the Tsholotsho. Want you to know there's something happening like that, but wait a bit, isaku-hold, sisadingisisa. So ikhona into yangikhona noma ingakaphumi kuhle, but it's something ekhona. Izancedisa yini laphana? Vele kumele kuncediswe, kuningi okumele kuncedise, like entweni zomntwana. Umntwana kumele ekhangelwe, umntwana kumele ebone ukuthi uyabanjwa ngendlela eyiyo, umntwana kumele engabi yinhlekisa. Uyabona, baye behloniphile abeTsholotsho kakhulu ukuthi into enjani ihle iphume ku-public, because umntwana lwana ngumntwana uyaziwa around, like ezithwele umntwana ubengakwazi ukuthi ngizithwele, uyakuzwisisa uma kusizwa into esesiswini sakhe iyaphuma nini, iyabe lokhu ebuzwa, what's this actually, but kongikhwana ukuthi lathi njengabakhokheli beTsholotsho sabe inhlonipho ukuthi no, enye into ifuna ukuthi ibanjwe kuhle, lingaphunga ukuthi nje kusasa selitshona lithengisa ngomntwana. So kube kuyinto engathi iyasi-embarrass ama sesibona sokuphuma ema-newspapereni, thina abeTsholotsho singakwazi. Hayi, But abantu bema-newspaper la, they are selling paper ngomntwana. To them It's it's, not, it's bad. It's very bad actually. They're supposed to keep that thing what hidden up until beze betshelwe maso kufanele. Hayi, into ekhona, yeah, into ekhona. Are there any other projects that will be there to try and keep ukuthi kusasa futhi kungabi ngomunye umntwana, ngoba already i-future lalo mntwana sokunzima manje? Of course we know ukuthi kungaba khona ubulungisa obukhona, but ama-projects akhona, fundise emphakathini lokuthi abantwana uma kulento enjalo utshela bani, uyabe senzakala ekhaya, uma isesikolo utshela bani, wenzani? Sinama-NGO, silabo bani. NGO yonke efike ngaphansi ifikele ngaphansi kwethu, sisayina i-MOU with them to work within our district. Therefore yibo futhi abanye babuya ngenhlelo zenezo. Yes, khona kwana kwe-child abuse, GBV, a lot of things ezenzakalayo babe bekhona, yibo laba abasincedisayo to teach abantu ukuthi kumele kuphile njani mase kuthe kwaba nje, hamba laphana. So I think abantu bayakwazi ukuthi which way to go, uyakubona. Yes. Siyabonga. I think konke sesikuthintile kubalulekile, akukho okubaluleke okudlula okunye. Isikhathi asisekho. Kade asekho. Ngicabanga ukuthi sizobuya futhi sizohlala ilanga lonke, siyirekhode lento, siyidla imbuzi, ngoba manje sesizophuma siyekudla. Kodwa siyabonga mdala. Lami ngizasuka esigodini ngizodinga istendi. Hawu, eTsholotsho. Ubuye, siyakunika esigodini eTsholotsho. Siyamnika, asila problem, siyamnika. Siyamnika. Vele wantshela ukuthi citizenship iyatholakala eZhwane. Citizenship. Njengoba liyilizwe, hayi, siyakunika kula. Sizamile abantu bakithi ukuthi sitshatsha sithi gaga, ngoba isikhathi singelaso, sidlula nje sakithi ngale maphaneni, ngale kakula network, so sizama ukuthi sijike lapho le network khona. Siyathembisa la kwesakho isigodi, la kwesakho isigaba sizofika njalo, siyaxoxa labaphathi, sike sixoxe, sibe lengxoxo ezifana nazenezi lesidiscuss, ukwenza into ezinye izinto singazi ungamahungahunga ukuthi hayi lokhu, hayi lokhu nalokhu. Siyabonga kakhulu thina, sithanda ukubonga kubaba Isao othe size emzini wakhe, safika sahlala, saphekelwa, sadla, sanatha amadrinki, sayendlala izindaba thizeni. Thina esikhala yakho le development eza attracta lathi singaphandle ukuthi sibuye, sizofaka konke kungama-2 cents, ku-1 rand. Lami ngizizwe ngiyi-investor, lami ngizizwe ukuthi hayi, i-leadership ekhona iyangi-understand lapho engiswela khona. Siyazama, siyacela ukuthi kuthuthukiswe izikolo, kufakwe ama-toilet, kufakwe amalayithi, kukhanye. Thengisani ithimba yakithi mani, kufakwe ama-toilet, kugejwe ama-toilet, 10 ngapha abomama, 10 abobaba ngapha. We have got people that are coming on board, abanye abantwana bakithi, abanye inzalo yakithi that are wishing for development, balayo imali ethengayo lapha bakhona. Let's come together, let's have projects, let's work with i-leadership yethu. Yes, nayo leso sikhathi, let's forget ukuthi hayi, maybe whenever I need to come and work with him, I also need to wear this scarf. You can come and work unguwe wena, as long as you are pro development and you are pro ukuthuthukisa indawo yakini, so, which is I think it's before, I think before he is ZANU-PF, he is Tsholotsho at heart, and a Zimbabwean at heart. So sometimes I think we tend to confuse the two, because I understand why, but it's us who can make that change. Let's go and challenge our leaders. Sibuye so challenge namhlanje ukuthi wasithembisa okuthile, sisazobuya futhi sizobuza lo khona mdala wathi kusazoyenzeka kunga. So it is us who need to hold them accountable. Angithi mase bevotelwe ngabadala bethu, ngoba thina sikho nga thina, let's assist abadala bethu by going back and hold these leaders accountable. Siyabonga kakhulu, si podcast abantu extra episode. Siyabonga kakhulu, sithi lihlale likho lapho, li-tune in, subscribe, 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 subscribe. Danko. Thank you. Cheerio.